Kuzeydoğu Derneği Kars'ın Sarıkamış ilçesinde yaban hayatı ile ilgili eğitim programı başlattı. Programa katılan hayvanat bahçesi çalışanları yabani hayvanların takibini ve gerektiğinde nasıl müdahale edilmesi gerektiğini uygulamalı olarak öğreniyor. Bu şekilde önce kenarları adımını attı, diğer ayağını attı ve ortaya geldi. Şimdi bunu da aynı şekilde ayarlayacağız bu tarafı. Yabani hayvanları izleme, herhangi bir sorunda müdahale etme konularında eğitim görüyorlar. Eksi ya o. Burası doğal yaşam alanıyla dikkat çeken Kars'ın Sarıkamış ilçesi. Kuzeydoğu Derneği, Avrupa Birliği'nin Sivil Düşün Programı kapsamında yabani hayvanlarla ilgili eğitim veriyor. Eğitim teorik ve uygulamalı olmak üzere 2 aşamadan oluşuyor. Çoğu hayvanat bahçesi çalışanı olan 10 kişiye bozayı, kurt ve başakların nasıl takip edilmesi gerektiği anlatılıyor. Bu şırınga arızalı. Havaya almadı ya da tam yerinde değildi. Şimdi bir daha bakacağım. Ayrıca gerektiğinde müdahale etmek için zarar vermeden hayvanı yakalama yöntemlerini öğreniyorlar. Geldi. Nişanımı aldım. Bekledim. Bu Türkiye'de ilk defa yapılan bir eğitim. Kendileri uygulamalı olarak kapanlar nasıl kurulur, bu kapanlarda dikkat etmeleri gereken şeyler ne, bunları öğreniyorlar. Ve daha sonra bir hayvan yakalanmasını taklit edeceğiz. Bu hayvanı da uzaktan anestezik tüfekle anestezi nasıl atılması gerektiğini anlatacağız. Eğitimi tamamlayanlar kapan kurmadan bölge keşfine, hayvana yaklaşım biçiminden onu kapana yönlendirmeye kadar birçok konuda bilgi sahibi oluyor.